Beberapa waktu yang lalu, Pichel sempat mengeluarkan video review sebuah keyboard portable yang bahkan bisa dilipat seukuran dompet. Dan oleh karena itu, karena melihat antusiasme dari teman-teman sekalian, oleh karena itu Pichel kembali lagi menampilkan sebuah video review soal keyboard portable yang memang datang dari brand yang Pichel juga baru dengar, yaitu dari Mills Technologies. Dan di video kali ini kita nanti akan sama-sama lihat apakah keyboard ini jauh lebih baik daripada keyboard lipat yang kemarin, atau bahkan malahan lebih parah. Yang mending kita akan langsung lihat aja sama-sama. Seperti apa detailnya? Let's check it out. Halo guys, balik lagi bersama Pichel dan kali ini Pichel akan menampilkan sebuah video review dari Bluetooth keyboard dengan nama brand Mills Technologies, yaitu Bluetooth keyboardnya mereka. Ya memang gitu aja namanya teman-teman, gak ada kode ataupun seri-seriannya yang lain yang layaknya biasanya muncul di keyboard-keyboard yang Pichel pernah review. Dan buat teman-teman yang mungkin belum familiar, maka Mills Technologies ini sendiri adalah sebuah brand aksesoris teknologi asal Indonesia yang sudah dikenal lewat produk-produk mereka yang stylish dan juga fungsional. Dan berdasarkan info dari website resminya, produk-produk mereka ini sudah dipercaya ratusan ribu pengguna. Dan memang Mills Technologies juga terus berkembang jadi salah satu merek lokal yang targetnya akan go internasional. Dan Bluetooth keyboard yang Pichel review kali ini itu adalah salah satu dari produk yang mereka sudah keluarkan. Dan nanti seperti biasa dalam video ini kita akan bahas nih, mulai dari packaging, desain, fitur, dan juga user experience Pichel yang Pichel rasakan selama menggunakan keyboard ini. Jadi silahkan bersiap-siap karena kita akan mulai reviewnya. Nah, kita mulai pembahasannya dulu, terutama dari kotak kemasannya. Dan wireless keyboard ini datang dengan packaging yang lumayan simple karena hanya dibungkus dengan kotak karton berbahan karton tipis. Tapi meskipun begitu, box artnya terkesan eksklusif dengan menggunakan tim color berwarna hitam di seluruh sisinya. Sementara di sisi depannya nanti hanya ada logo Mills di bagian kiri atas, image art hexagon yang geometris yang membentuk seperti kayak honeycomb ataupun sarang lebah. Lalu ada juga teks logo Mills dengan background mix berwarna putih dan silver, serta tagline yaitu Perfect Gears to Your Gadget yang dicetak di bagian bawah. Sementara di sisi kiri dan kanannya nanti hanya menampilkan teks level up productivity yang dicetak menggunakan font berwarna putih. Dan beralih ke sisi bawah nanti palingan cuma ada simbol-simbol kayak ROHS dan juga web address dari Mills Technologies. Dan sisi atasnya palingan cuma polos aja, tapi dengan background hijau Tosca. Sementara nanti di sisi bagian belakang terdapat narasi About Us dari Mills Technologies, produk feature yang ditulis dalam bahasa Inggris dan juga bahasa Indonesia, alamat email serta nomor HP, contact center, dan barcode yang berisi kode produksi wireless keyboard ini. Nah, next kita masuk kepada isi paket penjualannya, di mana di dalam kotak kemasannya, nanti teman-teman akan mendapatkan unit utamanya, yaitu keyboard yang dibungkus plastik putih, lalu ada sebuah kabel data dengan interface USB Type-A kepada USB Type-C sepanjang 47 cm, dan juga kertas panduan yang berisi user manual, seperti produk parameter, indikator guide, power indikator, serta Bluetooth connection steps. Udah! Itu aja isi paket penjualannya. Simple juga sama kayak kotak kemasannya. Jadi langsung mending aja kita bahas desainnya. Nah, untuk desainnya sendiri, maka Bluetooth keyboard ini hadir dalam 7 pilihan warna, yaitu hitam, putih, pink, lavender, hijau tua, biru muda, kuning, dan juga hijau Tosca. Selain warna, keyboard ini pun juga tersedia dalam 3 ukuran yang disesuaikan dengan standar layar tablet ataupun iPad teman-teman sekalian. Mulai dari yang ukuran 7 inci, 10 inci, sampai yang paling besar di 12 inci. Nah, untuk unit yang bisa review kali ini adalah varian warna hitam dengan ukuran 10 inci. Di mana dimensinya ini sendiri adalah 24,7 dikali 15 cm dengan ketebalan cuma 0,6 cm dan bobotnya sekitar 172 gram saja. Jadi memang ini tergolong keyboard yang super tipis dan juga masih agak ringan, sampai-sampai kalau dipakai kipas-kipas tuh kalau lagi teman-teman gabut juga bisa gitu. Nanti kalau kita lihat dari dekat, maka di bagian atasnya sendiri nanti akan ada sederetan keycap dengan layout QWERTY tanpa number pad. Tipe keycapnya ini pakai model chiclet dan tiap tombolnya berukuran sekitar 1,3 cm. Selain itu ada juga tombol-tombol dual function seperti option dan juga command yang juga berfungsi sebagai ALT atau alternatif dan juga Windows. Jadi memang seperti yang teman-teman bisa lihat, keyboard ini bisa langsung dipakai lintas platform, baik itu Mac, laptop Windows, sampai kepada HP ataupun juga tablet Android. Lanjut ke sisi kanan atas dari area tombol, nanti teman-teman akan menemukan 2 tombol tambahan, yaitu tombol power buat menyalakan ataupun mematikan keyboard, dan juga satu lagi tombol khusus buat koneksi kepada perangkat. Tepat di bawahnya nanti ada 4 LED indikator yang berfungsi sebagai penanda status. Mulai dari indikator caps lock, status pairing, status charging, sampai indikator powernya. Sementara di sisi kanan keyboard tersedia juga port charging dengan konektor USB Type-C. Jadi ini lebih kekinian dan akhirnya kita pun gampang buat nyari kabel chargernya. Ya sebenarnya nggak perlu cari sih ya, karena dari dalam paket penjualannya juga ya kan. Nggak usah alasan lagi gitu.
Sementara bagian bawah keyboardnya ini pun tampil polos tanpa ada gimmick-gimmick desain apapun, tapi tetap dilengkapi dengan lapisan pad karet biar keyboard ini nggak gampang ngegeser, terutama saat kita pakai di atas meja ataupun saat kita pasang di case tablet. Dari segi build quality memang keyboard ini terbuat dari material plastik yang memang terasa ya mungkin agak lumayan solid lah ya. Meskipun begitu, saat ditekan ataupun dipelintir, struktur bodinya tuh masih kerasa jadi kayak agak lentur. Ya di sisi lain, memang finishingnya tergolong rapi. Setiap sudut dan sambungannya kelihatan presisi banget. Dan secara keseluruhan, kesan premiumnya tetap kerasa waktu kita pegang langsung. Nah, ada satu catatan yang memang ada di keyboard ini. Ya, dimana mungkin layaknya kebanyakan keyboard, dia ini nggak mencantumkan akan informasi apapun soal ketahanan terhadap air ataupun juga debu. Jadi nggak ada tuh label IP rating, nggak ada klaim splash resistant, bahkan sekedar embel-embel tahan percikan pun juga nggak disebut. Jadi buat teman-teman yang suka kerja sambil ngopi ataupun ngetik di tempat outdoor, dan tangannya suka nggak bisa diem, ya kan? Suka nyenggol sana, nyenggol sini, ya. Pichal sarankan ekstra hati-hati, soalnya sekali ketumpahan air ataupun kemasukan debu halus, bisa-bisa jadi game over tanpa peringatan. Ya tapi dibalik daripada itu, untuk user experience sendiri Pichal sebenarnya nggak terlalu masalah. Awalnya sih memang sempat kagok ya pada waktu pakai keyboard ini. Soalnya dimensinya agak lebih sempit dibandingkan keyboard standar, bahkan dibandingkan dengan layout TKL sekalipun. Ya ini juga memang dikontribusi karena ukurannya pun juga cuma 1,3 cm kan. Tapi setelah dipakai beberapa saat, akhirnya bisa juga tuh ngetik dengan lancar tanpa banyak salah ketik. Walaupun memang masih belum sekencang dari keyboard normal ya, tapi at least pace-nya masih lebih kencang lah. Dan satu catatan juga yang menurut Pichal agak sedikit kurang di sini adalah keyboard ini belum punya backlight. Jadi kalau dipakai di kondisi minim cahaya, ya keyboard ini juga ikut suram gitu. Tapi Pichal juga mengerti, karena biasanya kalau keyboard yang portable begini, mereka nggak kasih backlight karena untuk urusan dayanya tuh kayaknya boros banget gitu. Tapi kayaknya makin banyak dia yang pakai wireless tapi baterainya bisa juga mengakomodir LED kayaknya. Atau Anda alasan aja. Nah sebagai penutup, maka soal feedback tombol Pichal tergolong ya cukup puas lah. Feelingnya memang agak sedikit clicky, agak empuk, dan memang yang paling penting tuh nggak berisik sama sekali. Bahkan saat dipakai ngetik cepat. Ini akan sangat berguna banget terutama buat kita yang tidak suka keributan, ya kan, yang lebih suka tenang, ini akan lebih cocok. Tapi memang secara feedback nggak bisa dibandingin sama keyboard-keyboard yang memang sudah pakai udah pakai switch yang kayak scissors gitu ya. Kalau scissors itu kan yang kayak butterfly miripnya Mac itu kan enak tuh ya. Dia walaupun nggak mushy gitu, nggak mushy. Ini masih agak mushy menurut Pichal. Dan buat teman-teman yang penasaran, berikut ini deh Pichal coba tampilin hasil dari pengetesannya. Cek this out. Nah untuk urusan spesifikasi pun maka seperti yang tadi Pichal mention di bagian desain, maka keyboard ini tuh sebenarnya pakai switch membran yang diklaim tahan sampai 5 juta kali pencet. Dan untuk button force-nya sendiri ada di kisaran sekitar 80 gram dengan toleransi plus minus 10 gram. Yang artinya tekanan yang dibutuhkan buat mencet tombol ini tergolong agak berat dan bisa terasa kalau teman-teman terbiasa pakai keyboard mechanical yang ringan. Contohnya switch Cherry MX Red itu biasanya memiliki button force di kisaran 45 gram. Di spesifikasi teknisnya pun juga disebutkan kalau keyboard ini sudah pakai metode modulasi GFSK. Dan buat teman-teman yang belum familiar, GFSK itu sebenarnya adalah metode standar yang biasa dipakai di perangkat Bluetooth supaya koneksi tetap stabil dan juga nggak boros daya. Sayangnya walaupun sudah pakai GFSK tadi, tapi konektivitas keyboard ini justru tergolong minimalis. Karena cuma bisa menggunakan koneksi Bluetooth saja. Dan itu pun juga masih versi yang 3.0, yang secara teknis sudah tergolong ketinggalan zaman. Nggak ada tuh dongle kayak 2,4 GHz ataupun juga opsi koneksi langsung menggunakan kabel. Tapi setidaknya keyboard ini sudah punya fitur multi-device connection yang bisa terhubung kepada 3 perangkat sekaligus, misalnya laptop, tablet, dan juga HP, dengan dukungan sistem operasi dari Windows, macOS, iOS, Android, bahkan juga Smart TV, selama ada koneksi Bluetooth-nya. Ya, itu yang paling penting, selama ada koneksi Bluetooth-nya. Cara pairingnya pun juga tergolong simpel nanti teman-teman. Cuma tinggal nyalain aja keyboardnya, tekan tombol Fn dan juga 1 buat pilih koneksi pertama, lalu tekan tombol connect sampai lampu indikatornya berkedip. Habis itu tinggal buka pengaturan Bluetooth di perangkat teman-teman sekalian dan cari aja tuh namanya Bluetooth Keyboard. Dan harusnya pairingnya pun udah selesai. For your information ya, sebenarnya waktu pertama kali dinyalain, keyboard ini langsung aktif di koneksi pertama. Tapi teman-teman biar aman sebaiknya tetap aja tekan Fn dan juga 1 sebelum memulai pairing, supaya agak lebih pasti aja dan nggak nyangkut di channel yang lain. Sama seperti teman-teman sekalian, jangan lupa subscribe biar kalian nggak nyangkut di channel yang lain. Anjay. Bridgingnya mantep banget guys.
Kalau teman-teman mau sambungin kepada koneksi kedua ataupun ketiga, tinggal ulangi aja langkah yang sama. Tinggal ganti aja jadi FN+2 ataupun FN+3, terus tekan tombol connect. Tunggu sampai LED-nya blinking, lalu pairing aja ke device yang lain. Perpindahan antar device juga bisa langsung nih, pakai kombinasi tombol yang tadi. Cuma sayangnya responsnya nggak bisa dibilang flawless, karena ada jeda sekitar 5 detik sampai koneksinya benar-benar pindah. Ini memang agak tergolong ngeganggu, terutama kalau teman-teman terbiasa pakai keyboard premium yang switch device-nya tuh nyaris instan, ya kayak cuma sepersekian milisecond. Ini agak-agak kayak, gitu. Lanjut ke bagian power, maka pada spek sheet-nya terdapat informasi kalau keyboard ini dibekali dengan baterai lithium sebesar 200 mAh dengan daya tahan aktif sekitar 100 jam dan standby lebih dari 100 hari. Serta untuk estimasi umur baterainya sampai ke 3 tahun. Waktu chargingnya pun diklaim sekitar 3-4 jam dengan charger yang disarankan memiliki tegangan 3-4,2 volt dengan arus daya 200 mAh atau setara dengan daya 0,6-0,8 watt. Ya memang tergolong agak-agak gimana-gimana ya. Ya maksudnya agak cukup lama juga dan dayanya juga yang masuk juga nggak bisa gede. Jadi memang nggak usah harap tuh bisa nge-charge pakai fast charger atau port quick charge atau rapid charging, ultra fast, super speed connection apa, nggak bisa. Karena malahan bisa rusak kali ya sebelum penuh tuh baterai keyboardnya. Dan juga menjadi masalah adalah sebenarnya keyboard ini nggak punya indikator baterai sama sekali. Nggak ada notifikasi di layar, nggak ada indikator sisa daya, nggak ada kedap-kedip atau apapun, nggak ada aplikasi juga buat ngecek. Jadi teman-teman harus menggunakan insting buat tahu kapan baterainya mau habis ataupun juga penuh. Yang ada cuma indikator charge doang, yang fungsinya juga tergolong basic. Dimana kalau baterai lemah, dia bakal berkedip biru, waktu dia charging terus nyala merah terus. Dan kalau baterainya penuh, ya udah lampunya mati aja gitu. Jadi teman-teman dituntut untuk mengandalkan intuisi. Sama seperti kita buat survive di ekonomi yang sekarang, itu kita harus menggunakan insting ya. Karena, kok jadi curhat? Emotional, damn it! Jadi secara fitur bisa dibilang nggak ada hal yang revolusioner di sini. Ini memang keyboard Bluetooth biasa yang tujuannya buat ngetik. Overall, menurut pribadi Pichel, Mills Bluetooth keyboard ini adalah opsi aksesoris yang menarik buat teman-teman yang lagi cari keyboard tambahan. Desainnya ramping, ringan, dan koneksinya fleksibel karena bisa jalan di 3 mode. Ditambah feel tombolnya masih enak banget buat ngetik santai. Tapi ya tetap aja nggak bisa luput dari beberapa catatan yang Pichel bilang tadi. Pertama, baterainya kecil, nggak ada indikator daya yang jelas. Selain itu, karakter tombolnya pun juga mungkin terasa kurang responsif buat teman-teman yang biasa pakai keyboard mekanikal atau pengen feeling yang mengetik yang lebih mantap. Tapi kalau teman-teman cuma butuh pakai keyboard ini buat pairing kepada tablet, HP, ataupun TV box di rumah, ini menurut Pichel masih aman dan juga layak banget buat dipakai. Asal jangan buat kerja serius ataupun juga main game dengan butuh tempo cepat, maka Pichel sarankan mending langsung cari aja opsi yang lain. Dan di situs resmi dari Mills Technologies, maka keyboard ini sendiri tuh dibanderol di harga 160 ribuan untuk ukuran 7 inci hingga 210 ribu untuk ukuran yang paling besar yaitu 12 inci. Ingat ya teman-teman, ini pada saat harga video ini Pichel buat. Bisa jadi nanti berubah, bisa jadi nanti lebih mahal, lebih murah, bisa jadi nggak ada, ya nggak tahu. Dan nanti kalau teman-teman yang berminat dengan produk ini atau mau cek produknya, bisa cek di deskripsi yang Pichel akan tulis di bawah ini. Jangan lupa juga untuk like dan juga share video ini, plus kunjungi sosial media dari Pichel Techno dan Pichel Media Group, seperti Facebook, X atau Twitter, Instagram, TikTok, dan juga website kita yaitu pichelmediagroup.com. Teman-teman bisa juga main ke YouTube channel kita yang lain yang bahas soal game, yaitu Pichel Main Game, ataupun BMG Fams yang bahas vlog aktivitas Pichel serta keluarga, dan Pichel Toys Time yang bahas soal mainan. Walaupun sudah tiada update 1 tahun lebih. Sibuk banget bosku. Jadi itu Pichel kali ini. Thank you guys for watching. I'll see you in the next video. Bye-bye. Keyboard Mills. Ya, bagus juga nih keyboard Mills ini ya. Bagus nih. Yang compact-compact begini lumayan lah buat memastikan harga keyboard di pasaran tuh tetap masuk akal. 100 ribuan oke lah.